Dani, tukobere kuku kino kyakutandika kiti ekirwaire kino? Kyedangeeri. Kyazimba. Why, why, media? Aye, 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 aye. Why, why, media? Your best YouTube channel. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Omulungi ali kwa Wai Media kyabe ekyokulanga kuba nga otukobeera akitwizaamu amaani era saaba yakaba kale kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Ndi Yazidi Olusigira, nvuyire waifere Busedo Mikado, era nga ndi mu district y'e Bugweri. Ndi lyekweno mu maka oluvannyuma lw'okuwulira nti eriyo abazaire abasobeirwa oluvannyuma olw'omwana waibwe okufuna ekirwaire kyebamazeeku emirembe, ekirwaire kyetategerekeka waire nga bali kubanga ati kyandibanga kansa. Eno yendi maka ga Mwami Charles n'omuli mutabani we. Ekirwaire kyaida kyatandika awo teriino biki biki, bamulumuseeku mu kadwaliro bamwidandabeku, wabula baja okubona nga embeera eroba okuterera, era nga ekintu kijire nga kizimba kizimba kizimba, kirire eriiso, kiri kulya enindo, kivuire ku liiso lino kiri kwira ku liiso erindi, oba oli kisobola okumuviiramu obuzibe. So ndi ghano batukobereko okubulwaire ki buno, era mu kiseera kino omwana yandibere nga ali mu idwaliro, lwaki ali waka? Iwe mwine bimuluma. Bijja kuwona. Bulwaire ki buno? Bajja ku mudwaliro batukoba mu kansa. So tukobere mpola mpola. Obulwaire buno bwatandika butya, era muganda we yali mu myaka emeka? Obulwaire buno bwatandika ng'eriino. Era bwamutandika okutandika mu myaka nga 10 awo atyo. Bwaida oti liino. Butya kyazimbe kyali nga kiruma muli munda oba kyatandikirawo okuzimba? Kyatandika butandika okuzimba ati kimuluma, nga kubamubuuza ati kikulumako, ati kimuluma. Mukumugema. Kyasitukira mu liino. Balowooza nga ati oba liino, bamutwala kukwebusesa mu idwaliro eyo ye bazuulira ati lino ti liino. Bamutuusa ebusesa mu idwaliro, abazire okwekabeeda bakaiti lino. Bakuba ati ki? Bakoba ati kansa. So bamutoola ebusesa bamwongerayo wa? Bamukoba babongerayo ati mujje idinda. Olwaja idinda era kabiri babongerayo. Mwidinda bakoba ki mudwaire kule idinda? Mudwaliro era idinda. Muzeeyi ne yaja itiidiko awo tiyawa yako kunimpulira. So bavaayo baira wano waka? Baira wano waka. Ki ekyabalemesa okweyongerayo mwidwaliro lya kansa e Kampala? Baja kuku ne Kampala mu idwaliro. Era yona bavaayo okwo. Lwa nsonga ki? Era byampapula bityo babatwala ati mwide kali naja okuwanga kabiri ng'era beira. Tidiko oba obuzibu bwava ku kikabiri okwira. Kale muno yekwa Wai Media, twide ensonga eno tudagitegeera mpola mpola. Ntuse nga omuzaire azirawo, ng'aliwo ono mutabani we, twenda tukobereko okutomana oba oliawo obutonaba nga tutwinonoike, twida kwira tutegeere ono mwene buti akuba tiki ekintu kino kimukosa kitya. Yeza kyakuba kuku nti anti yeza ni kyakuba kwati oba kino ni kino. Aye baba bene abalina otegera ati kino ekintu kiri kweyongera mu maiso, aye bo bamubuuza ati kikuluma, takuba kwati tikino. So tiyajja ku isomero? Ku isomero yajayo kuku era yamala yavaayo. Yali yasomerawa? Ku Bulunguli Primary School. Yasoma mpaka kyakumeka? Yakoma paka kyakusatu. Eki ekyamutolayo? Ekyamutolayo ngaera waja ku isomero bene bamuseka buseke. Abaana nga bamuyeeya? Nga bakuba ati ki? Nti olwamuseka obuseke nga yena yevuirayo. Ati olwera naye akati abaana nze abaana banseka ku isomero. Nga bamudeeda. So kuti abazire bamwisa wano nga baza sente da mulago. Nani ole omulwere nani? Mugabo Dan. Eh, Dan sooka oide twogerekuko tukobereku ku ki ekikuluma kandogerekuko naye omulungi yali ku Wai Media kandogerekuko n'omulwaire ono muzaire azira waayo eida kutukobera ku twena kutegera ki kyene kyene ekimuluma ndi Yazidi Olusigira. Twaja maiso n'emboozi eno eya Dan Mugabo ayafuna ekirwaire ekiri kujja nga kimumalamu amaani. Dan yazaalibwa ng'omwana omulungi ng'akola n'emirimo gye bulungi. Abatukobera ati mu myaka ng'ebiri einhuma kyaidha oti liino baajaku mu idwaire e Busesa baja okuba abasawo baja okwekebeda nga tiiri ino bakaati oba kansa so dani tukobere kuku kino kyakutandika kiti ekirwere kino Kyaidangeeri Kyazimba. Kala nomwali mukulu oba nga kirumira mu mutwe Oba kyayi tikiruma? Kyayi tikiruma. Mwaja baja mwidwaire wa? Ere Idinda. Twava Idinda. Madwaliro agandi. Batutoolangayo. Nga bakuba ati ki? Mukansa. Baja bakwekebedaku? Eh, mwaja paka mulago kusaini woli wano ki ekisinga akuluma kiki owulira oti wano kikuluma towulira mule kino nga kikuluma embona nga enyama efuluma yeyo munda biki biki nigo banigaku towulira nga kiruma waliwo ayo wogema gano wano awazimba owulira mule munda Hmm? Eh. Okusoma ki lwaki wava ku isomero? Nalekera. Nga ki? Tukoye mbu abaana bali bakudeda bakyakumeka bali bakudeda abaana. Katumalirize twidda kuna musango. Hmm? So, eh, nga bakuba ati ki nga bakudeda batya hmm? Nga bakuba batya nga bakuba ati owoguyindo yogera nze tikujja kwira eno nkwera omukisa ndidi eno owoimwe nkunoniza nteire munviirire wala idinda so yogera nze nikwenda kwira irayo owulire Ebintu bino osobola okubyogera oli muntu mukulu so byogere eh, nze ngole so abazere be bakutwala abazere be bakutwala emulago bayenda ki sente bayenda sente meka mukodi mukaire mukaga eh, mukaire mukaga baba oyali adizira Yakoba atya? Edho dhe nawuliraku oba bamukuba n'edhindi. So edho okutandikira kuba mukuba obukaire mukaaga. Mhm. So yakoba atya ye? Aise anoonera sente. Yakwiza wano. Nga lwaki akwiza wano ate nga oli mulwaire? Ng'azira sente. Buti ghano obaagho otya? Hmm? Wazira. Oli waawo olindirire kiirako. Kale, ah, kale omulungi ali kwa media. Eyo n'emboozi eyo no. Ah, kikobebwa okuba nti alina ekirwaire kya kansa aye ba emulago bakuba muzaire bwe miliyoni mukaaga nga adizira kyebakola kumwiza wano waka oba oliawo nga balindirira ekiiraku ife nebusoga bakuba ati omulwaire bamutwaire mwidwaire bamwiza waka tulindirire ekiiraku oba okitegeire so tomana osobola okuba eyo nga olina amagezi agasobola okuyamba Mugabo Dan ono okujja okumwidhandhaba awoneireyo okusoma. Yasoma aba yakoma mu P2 nga baine bamuyeya ati ow'oguyindo ow'oguyindo yaka ati tiri wa kusoma kambireke yeeviirayo yaira ghano waka so ali ghano aye ebintu ku isomero wali obitegeera. Ng'otegeera ki? Isomo ki eryali likujiira? Okubala nga okuziga. Eh, nga wakati mwenda gaita ku mwenda ekyo osobola okukiryawo oba kyetaaga mu buduuma hmm? Dhibaimeka omwenda tugaite ku mwenda oba tuleeta obubaale dan kyawaamu buti olwire okusoma ebindi byawaamu buti. Eh, katonda wange bambi yo ni dan bwe yali asomyekuku ebintu biri kujja nga biva mu bwongo osobola okumuwa omukisa bajja bamwida ndaba yawo naye era yo yaja yasoma aye okayinda okusoma iwe ngoitu bwali bulwaire buno kiki wali wegomba okuba mu bulamu bwo nga wira oli ola ayinda kuba musomesa ayinda kuba dokita ayinda kuba wanoni ayinda kuba wa bodaboda ayinda kuba, kuba business ayinda, iwali oyenda ki Kuba kulima. Wayenda kuba mulimi? Ono aza kyeyegomba. Ah, oyenda kusoma ofune magezi ga kulima. Tuwegomba kubasawo. Mu family mwe muzira musawo. Eh? Kale oyo ni Dani. Ah, kiri wano ni Dani n'obulwaire bwe ekintu kyamuzimba era kiri kujja nga kimulya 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 kimulya. Eh, mulago bakuba ati kansa aye sente azira obuti okulambala olambalira ku luuyi ki? Wolambalira kugula olwazimba tikikuluma ate bwetyokalubizibwa otya ndiwira okuweera otandika okwogera munindo okwogera oyogera okuweera mula oweera otya tokalubizibwa era olambaala nga ozibyeku omu noba olambaala nga oyasamirire awo kitegeera ntantenga yotegeera nga otendiike omuna woguziba enindo litambuza bulungi omuuka ah, nti kyendiikoba nti ekikuba olambala nga oyasamirire omuuka ogundi gubitira mu kano kale tikujja kusika kano byenkobye nebyo eyo nemboozi ya daani osobola okuba eyo wamulumirwa abe eno mu bitundu bya bugweri abe mu bitundu bya bugweri ebulunguuli bambi osobola okumuyamba kuku yeerayo yaje yasoma yegaita ku baana baine abali ku masomero saa abatandise okusoma kale tujja kusirika ghano abakali ku subscribe please go ahead and subscribe like and share our videos ah.